Las ardillas pueden vivir entre 5 y 10 años dependiendo del ecosistema donde se encuentre. Son muy curiosas, ágiles y divertidas. Se alimentan de frutos secos y semillas. Su comportamiento cómico puede hacerte creer que son amigables, pero la mayoría morderá o arañará si insistes en interactuar con ellas. Las ardillas de este video están en un parque donde tienen contacto con los humanos diariamente, por eso son tan amigables.